Maitei, maitei horyvéva mba'éichapa, mba'éichapa hi'ãnte ñaneko'ẽ porã ñaiméma arapoteĩ viernes, si? Arapoteĩ viernes 2 de enero del 2025 che irũnguéra ko'ẽ ohóvo mbegue katu hi'ãite ñaneko'ẽ porãmi avei. Opa mba'e ñande jaipykúitava ko arapoteĩme tosẽ porãmbaite ñandéve, Ñandejára akoieténte tañanemoirũ tañanderovasa, ñamoĩkene chupe tenonderãitépe opa mba'épe opa mba'erãme upéicharamo osẽ porãmbaitéta ñandéve ñane rembiapo, ñaiméma ary mokõisu mokõipa poteĩpe ha'éva ary 2026 ajépa mokõihapegua árama hi'ãite ñande kuehéma voi ha kuehe ambuéma voi ñañeha'ã ñañembosako'i mba'éichapa jagueroguatase ko ary, mba'épa jahupytyse, jehupytyrãpavẽ, jehupytyrãite objetivo general, objetivo específico, propósito, meta, umícha mba'e ñañeha'ãmbaitémarã upévare ñande jaguata ha Ñandejára tenonderãiteve jajapyhy hatã ñañakãrama hatã hese, upéicharamo osẽ porãmbaitéta ñandéve ñane rembiapo. Ha aníkena penderesarái che irũnguéra ko che py'aite guive pohayhu.